Allah adhâbu saka'dinto, "Kullu amali ibni Adam lahu illa shauma, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sadhâjâ kalakowan Bani Adam ka'dinto èkaandi' Bani Adam, bân onto' Bani Adam. Sadhâjâ amalla manossa ka'dinto onto' manossa. Illa shauma, kecuali pasa. Fa innahu li, pasa nèka ca'èpon Allah, li, onto' sèngko'. Wa ana ajzi bihi, bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka ibâdâ pasa. Sampè' akhèr bulân awal Syawal, Kanjeng Nabi kobâr ka Mekkah, neng-oneng tengnga jhâlân, atolè ka langngè', pas Malaèkat Jibril toron toju' è langngè'. Toju' è langngè', soko ka bâbâ, sèra bâdâ è attas langngè'. Kanjeng Nabi dinto kerjhât berka' ka dâlem, pas, "Zammiluni, zammiluni." Engko' sapoèn, engko' sapoèn. Paèsapoèn bi' Siti Khadijah, paètoronèn wahyu nomer 2, "Ya ayyuhal muzzammil, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Neng ayat nga' ka'dinto. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad pas ètoronèn wahyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, sè bhâkal rabu è ka'dinto tempat, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Khalid Mahsus, sè dhâri Sabâni, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Syafi'uddin, ajunan sè molja Kiai Nuri, tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Hasan Basri, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat, panitia penyelenggara peringatan Nuzulul Quran, dan seluruh jamaah Masjid Nurul Jalil dan ibu-ibu muslimat yang pada kesempatan sore hari ini juga hadir di tengah-tengah kita. Ngèrèng è parpanggiyân samangkèn kaulâ bân ajunan awwali kalabân mojhi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Insyaallah kasarengngan kalabân ridho Allah, samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir apolong alèngghi è tempat sè sanget molja èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja èngghi ka'dinto nga'-ngènga'è Nuzulul Quran. Bân asareng kalabân orèng-orèng sè èmoljâ'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Insyaallah, hal ka'dinto bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bânnè coma è dhunnya bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng moljâ, tapè sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ah dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, setiap nabbhi bân setiap ommat dhâri nabbhi sè ampon kadhingin, ka'dinto sareng Allah èparèngè ibâdâ sè anyama ibâdâ pasa. Tapè dhâri sadhâjâ ommat bân sadhâjâ nabbhi sè èparèngè ibâdâ pasa, ka'dinto coma ommat Nabbhi Muhammad bân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sè èparèngè ibâdâ pasa Ramadan. Dhâddhi pasa makè la padâ carana, tapè ketika laèn bâkto bân fadilana, maka ka'dinto ta' padâ nilaia mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasana ommat-ommat nabbhi dhimèn ka'dinto padâ, saarè ta' adhâ'âr. Pasa Ramadan padâ. Cuman kautamaan pasa sè lambâ' bân pasa bulân Ramadan ka'dinto kacèk ta' padâ. Mangkana Nabi Allah Mosa alaihissalam ka'dinto toman anyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala terro dhâddhiyâ ommat Nabi Muhammad. Ponapa sè èarep sareng Nabi Mosa sampè' anyo'on ka Allah onto' èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad? Ternyata pangaterrona Nabi Mosa ka'dinto kèng terro apasa'a è bulân Ramadan. Mangkèn nèka lho, terro apasa'a Ramadan mangkèn. Karna Nabi Mosa meskipun èparèngè ibâdâ pasa, ta' padâ nilaia kalabân pasa Ramadan sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ka'dinto rèng Birungan, ghi. Asem Jhârân. Ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah onto' dhâddhi ommat Nabi Muhammad, tapè èpateppa' dhâddhi ommat Nabi Muhammad, dhâddhi ommat sè palèng molja. Ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah ibâdâ sè molja akadhi Ramadan, tapè kaulâ bân ajunan kateppanan èparèngè ibâdâ sè anyama Ramadan. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaontongan dâ' kaulâ ajunan. Manabi Nabbhi Mosa saos terro apasa è bulân Ramadan sakèng dhâri moljâna, maka ta' bisa dipungkiri kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè palèng molja karna bisa apasa è bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Ta' osa apasa, Ka', è bulân Ramadan nèka ghi' bulân Sa'ban. Sa'ban bâri' nè, Ramadan ghi' ta' maso', pasa'an ghi' ta' dâteng. Kèng kaulâ bân ajunan la bhunga polana sakejjhâ' aghi' Ramadan, bi' Kanjeng Nabi èjamin haram polè nyeddhing ka apoy naraka. Ghi' lo' apasa, ghi' ta' maso' ka bulân Ramadan, ghi' bulân Sa'ban, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal pasa'an, èjamin bhâkal maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sèra sè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan, ghi' ta' apasa ghi'na, ghi' ta' dâpa' ka Ramadan, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal Ramadan, bi' Allah èharamaghi nyeddhing kolè dâ' apoy naraka. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Ghâmpang. Ghân bhunga saos ka Ramadan, nèka ampon èjamin maso' sowarghâ. Kèng sè bhunga ka Ramadan nèka tadâ'. Ongghuwân. Pasèra sè bhunga kalabân maso'na Ramadan, èharamaghi maso' naraka, artèna bhâkal maso' sowarghâ. Mè' ghâmpang ghâllu, ghâmpang, Ka'. Kèng sè bhunga ka maso'na Ramadan nèka haram tadâ'. Buktèna, dhi'-bâri'na. Kaulâ bân sampèyan ghi' bulân Sa'ban, kapan la tangghâl 25, apa sè ètanya'aghi ka rèng-orèng? Bilâ cocoghân kadhâ'â? Tao, Ka'. Bâdâ sè ngoca' Sabtu, bâdâ sè ngoca' Minggu. Sèttongnga nyambit. Engko' jhâ' bisa'a Rebbhu, èko. Anapa mè' sanèka? Sengka sè apasa'a, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ngoca' polè, "Ta' iyâ, Lè'. Aslina engko' mon karo nasè' nomer 3, roko' sè paddhâng kaadâ', èko." Ghi' lo' apasa kaulâ bân sampèyan, la aromasa ta' nyaman ka pèkkèran, la tertekan kaadâ'. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Kor bhunga ka Ramadan, èharamaghi maso' apoy naraka." Seakan-akan ghâmpang, tapè lakona berrâ'. Sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bhunga maso' ka pasa'an nèka, èngghi. Kabbhi ghulâ bân sampèyan kèra-pèkkèran. Iyâ buktèna, nantowaghi ru'yat bhâ ghulâ bân sampèyan ajâwâb bhâlâ cem-macem. Bilâ kèna ru'yat, bilâ tangghâl 1. Tao, mon ta' ojhân Minggu, mon ojhân Sennèn èko. Maksoddhâ napa? Sakèng dhâri moljâna Ramadan, ghi' ta' maso' èng bhunga saos, ampon èjhâmin maso' sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan mungkin ta' termaso' orèng sè bhunga kalabân Ramadan. Mungkin aroma sè kèr-pèkkèran maso' Ramadan. Tapè meskipun saka'dinto ghân apasana saos, mandhâr maso'a ka hadis, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng asemjhârân, pasèra orèng bhirungan sè apasa è bulân Ramadan, imanan, mè' apasa kèng iman ka Allah. Dhâddhi apasa kèng iman. Karna bâdâ orèng nèka apasa bânnè iman. Apasa, Ka'? Oh, iyâ, lè' apasa. Mè' apasa, Ka'? Iyâ, jhâ' è roma adâ' sè atana'. Nèka nyamana apasa bânnè kèng iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. Bâdâ orèng apasa nèka bânnè ngarep ridhona Allah, kèng ta' nyaman ka tatangghâ. Kèng ta' nyaman ka mattowa polana mantan anyar, akhèrra apasa kèya. Orèng sè apasa kèng marghâ iman. Orèng sè apasa kèng ngarep ridhona Allah. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dhusa dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn nèka bi' Allah èsapora. Amin, kote. Èwa' du'aaghi cengngeng. Sè ta' tao jhâ' lapar. Makè ghulâ nyangghu kennyang bi' sampèyan. Sèra sè apasa è bulân Ramadan, dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn dhusa nèka bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Amin. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bânnè coma dhâri pasa'an bâri' ka pasa'an mangkèn sè èsapora mon apasa nèka. "Wa ma ta'akhkhar," dhâri pasa'an mangkèn ka pasa'an taon dâteng. Ghi' ta' èkalako dhusana, kèng mon mangkèn apasa, la èsapora kaadâ'. Amin. Artèna kadhi napa? Ompama orèng bhirungan apasa mangkèn è Ramadan, ompama è bulân Molod ka'dinto pas sèdhâ, maka dhâri mangkèn ka bulân Molod ka'dinto bi' Allah ampon èsapora dhusana tadâ' sakalè. Bâh, mè' amin, terro matè jhâlân Molod sampèyan. Maksoddhâ mandhâr bi' Allah èsapora kabbhi dhusana. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Mangkana pas sanèka luar biasa. Bapak Ibu, nèka acarana Nuzulul Quran, ghi. Karna dhâggi' Kè Kholid Mahsus ka'dinto ca'èpon dialog interaktif. Dhâddhi dhâggi' atanya seputar masalah Quran dâ' ka Kè Kholid, dan ghulâ mangkèn sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan ma'lè padâ èbahas. Dhâddhi dhâggi' Al-Quran ma'lè èbukka' sareng Kè Mahsus dan ghulâ sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan. Dhâddhi ma'lè padâ èkaollè. È dâlem sèttong hadis qudsi, hadis qudsi ka'dinto Allah sè adhâbu, tapè ècarèta'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ta' melalui Malaèkat Jibril, karna mon dhâbuna Allah sè melalui Malaèkat Jibril, nèka dhâddhi Quran, nèka dhâggi' sè bhâkal èbahasa. Manabi dhâbuna Allah sè ècarèta'aghi bi' Nabi Muhammad, bânnè melalui Malaèkat Jibril bân ta' ètolès è Quran, ka'dinto ènyamaè hadis qudsi. Ènyamaè hadis, polana Kanjeng Nabi sè adhâbu, ènyamaè qudsi, polana ka'dinto bânnè dhâri Kanjeng Nabi, tapè aslina Allah sè adhâbu bi' Kanjeng Nabi èpadâpa'. Allah adhâbu saka'dinto. "Kullu amali ibni Adam lahu illa shauma, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sadhâjâ kalakowan Bani Adam ka'dinto èkaandi' Bani Adam, bân onto' Bani Adam. Sadhâjâ amalla manossa ka'dinto onto' manossa. "Illa shauma," kecuali pasa. "Fa innahu li," pasa nèka ca'èpon Allah, "li," onto' sèngko'. "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka ibâdâ pasa. Hadis ka'dinto, Bapak Ibu, èbahas sareng Asy-Syaikh Al-Hasan Masyad dalam kitab Is'afu Ahlil Iman. Coba, hadis nèka seakan-akan agak nè-bânnèyan, agak menjanggal hadis qudsi nèka. Allah adhâbu, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ onto' sèngko', bân sèngko' sè malès. Mon èdhâbuwâghi sanèka, seakan-akan ka ghulâ bân sampèyan timbul pertanyaan, "Mè' èkabâlâ pasa onto' Allah? Kan makè bhâjâng onto' Allah, èngghi napa èngghi?" Sadhâjâ ibâdâ nèka onto' Allah, adâ' sè onto' orèng laèn. "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè bhâkal malès pasa jiyâ. Lho, mè' Allah bhâkal malès ibâdâ pasa, artèna mon pasa Allah sè malès. Kan makè la zakat sè malès ghânjhârânna Allah, bânnè sè laèn. Bhâjâng onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Hajji onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Anapa Allah mè' adhâbu, "Pasa jiyâ untuk engko' bân engko' sè males pasa"? Bi' ulama èbahas, aponapa mè' pasa sè èsebbhut? Sakèng dhâri istimewana pasa. Ponapa keistimewaanna pasa sampè' èako untuk Allah? Ca'èpon Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ketika parkara nèka èako dhing Allah, nèka nunju'aghi parkara ka'dinto istimewa. Contona, Baitullah. Ka'bah èdhâbuwaghi romana Allah. Mè' èdhâbuwaghi romana Allah. Jhâ' Allah nèka ta' bhuto tempat. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mè' èako dhing Allah. Baitullah nèka. Jhâ' sadhâjâ bhumè makè sè bâdâ è Bhirungan nèka dhing Allah kabbhi. Kaulâ bân sampèyan kan karo ngènjhâm sakejjhâ'. Dhing Allah kabbhi bhumè nèka, mè' Ka'bah sè èako dhâlemma Allah. Sakèng moljâna Ka'bah sampè' èako dhâlemma Allah. Nèka sè partama. Nèka dhâbuna Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sè nomer duwâ', aponapa pasa ka'dinto mè' èako bahwa untuk sèngko', pasa jâ untuk engko', padahal sadhâjâ ibadah untuk Allah. Mè' pasa èako untuk sèngko', mè' èako saka'dinto ca'èpon ulama sè Hasan Masad, polana è dhâlem pasa ka'dinto, la yadkhuluhur riya, tong-sèttongnga ibadah sè ta' kamaso'an alemman nèka pasa. Orèng mon abhâjâng bisa alemman. Terro èalemma orèng, bhâjâng bisa. Mon ka masjid, ngangghuy surban. Mon ka masjid, ngangghuy jubah. Abhâjâng è bengko, sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. È Durjan sè bâdâ rè, Ka'. Mon è kanto lo' ngoca' ta' ko' èambâ' molèna ko'. Dhâddhi seakan-akan nampa'aghi kasaèyan è dhâlem ibadah sè laèn. Akaosan bâriyâ, sala è budi bâdâ bâca'anna. Sè binè' sè ama'mom tèghâ kaloppaè maca Fatihah, bi' sè maca bâca'anna kaos è budi jâ. Kapana, "Allahu Akbar. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan," ko'. Èbâca èpamarè. Lakèna la aruku', binèna pagghun jeng-manjeng, bingung. Anu ra aruku', Fatihah ghi' ta' maca. Kèng mon ta' aruku', sè lakè' la aruku'. È dhâlem bab pasa, la yadkhuluhur riya, adâ' sè alemman. Apa-napa? Li'anna kullal ibadat bil harokat. Sadhâjâ ibadah ka'dinto ngangghuy ghulina bhâdhân. Mon pasa bhunten, abhâjâng, bhâdhân nèka aghuli. Sehingga antara orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng nèka laèn. Orèng sè abhâjâng bân orèng sè tèdung bhidhâ. Mangkana sè abhâjâng bisa saja alemman. Orèng sè hajji bân sè ta' hajji laèn. Sè hajji ka Mekka, sè ta' hajji bâdâ è kanto. Orèng sè azakat bân sè ta' azakat laèn. Sè azakat aberri', sè ta' azakat neng-enneng. Orèng sè ngajhi Qur'an bân sè ta' ngajhi laèn. Sè ngajhi akebbi' neggu' Qur'an, sè ta' ngajhi neggu' HP dung-tèdungan. Kèng mon pasa adâ' bhidhâna, Ka', antara sè apasa bân sè ta' apasa adâ' bhidhâna. Torè ghulâ atanya, mangkèn nèka sè hadir torè sè ta' apasa angka' tanangnga. Adâ' ghellem jhâng tako' ètemmo. Mon lo' ngangka' tanang sampèyan ta' kèra ètemmo, jhâ' lo' apasa sampèyan. Sala sanèka pas ghi' jhâna ghellâ', jhân samar jhâ' ta' apasa. Enjâ' apasa kabbhi, Ka', nèka kèng conto. Ibadah pasa nèka adâ' sè tao orèng, sèra sè apasa, sèra sè ta' apasa. Ta' èpangghi. Oh, sè lempo sè ta' apasa, sè koros sè apasa. Ta' èpangghi, sè koros ampo ta' pas biyasana, Ka'. Karna biyasana adhâ'âr nèka bânnya'an sè koros bân sè lempo. Pasa nèka ta' èpangghi mangkana. Polana pasa nèka ta' èpangghi aman dhâri riyâ. Sè ju'-toju' apasa, sè tèdung apasa. Apasa nèka padâ essa, ngèdhing apasa essa, tèdung pasana essa. Mala mon tèmbhâng alako jhubâ' lebbi bhâghus tèdung bhâi. Karna naumus shaim ibadah, tèdungnga orèng apasa nèka ibadah dâ' Allah. Kèng makè tèdungnga orèng apasa nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas jâgâ kol 5 makè kocèng ngoca', mon dâ' iyâ makè engko' kowat, èko. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Mahfud Abdul Qadir Bhira. Beliau pernah menyatakan, "Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur." Èbâlina polè. Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur. Kèng mon tèmbhâng alako jhubâ', tèdung saos, Ka'. Ongghuwân, pasa'an nèka istimewa. Setiap kalakowan bhâghus ètèkel 1000. Kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Kalakowan fardhu ètèkel 70. Nèka tadâ' è lowar Ramadan. Sampèyan ghi' bhuru abhâjâng asar sakalèyan, nèka sampèyan padâ bân abhâjâng asar 70 kalè. Sampèyan ngajhi Al-Qur'an è lowar Ramadan, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha." Orèng sè maca sèttong hurup ollè ghânjhârân 10 è dhâlem Ramadan, 10 nèka ètèkel 1000. Mon ngajhi sampèyan du hurup ollè ghânjhârân 20 è lowar Ramadan, è Ramadan ollè ghânjhârân 20.000. Mon pas bisa hatam sampèyan, bârâmpa ghânjhârânna? Bitong dhibi' ka kalkulator, mon ta' aleddhu' makè kalkulator, ayo. Èngghi napa èngghi? Kèng bi' ulama nèka lambâ' ècaraèn. È Ramadan nèka ngajhi ètèkel ghânjhârân 10.000. Mangkana è Ramadan nèka ngajhi ta' parlo bânnya', tapè parlo teppa'. Makè ngajhina bânnya' mon ta' teppa' èlaknat, tako' teppa' ka hadis, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi, kèng makè la ngajhi bânnè ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'anna. Anapa? Ngajhina kalèro, ta' teppa'. Mangkana è bulân Ramadan bi' orèng-orèng lambâ' ècaraè. Dâ' remma carana è Ramadan polana ghânjhârân ètèkel ma' lè ngajhi ta' kalèro? Akhèrra carana sistem darusan, sèttong maca 20 orèng sè nètènè. Mon la è 20-è ta' kèra kalèro. Sè penting, mon sala, èsala'aghi kodhu ghellem. Tor kadhâng bâdâ sè sala'aghi ta' endâ', polana sè nyala'aghi teppa' kapanakanna. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Neng-enneng rapa colo' jâ' ko'. Jâ' la karo rè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa, engko' 30 taon ngajhi è Bhirungan, Cong. Ta' toman kalèro, Cong, ghi' nèko. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Mon rèng-bhâreng kan ètemmo. Dhâddhi è Ramadan nèka, mon bisa bânnya', pabânnya', kèng sè palèng parlo bânnè bânnya' tapè teppa'. Makè dhiddhi' kor teppa', bânnya' ghânjhârânna. Makè bânnya' mon kalèro, èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, darusan, kèng ghulâ messen setiap pangajiân. Kèng makè la parlo ghânjhârân bânnya' sampèyan, darusan nèka jâ' lem-malem, bâktowèn. Anapa sabâb? È Ramadan nèka pokol 3 jâgâ'â polè dhâggi'. Orèng asarè nèka cem-macem, Ka'. Bâdâ rèng asarè nèka ngèdhing monyè sek-kersek dhiddhi' pas ta' ngèdhâ. Bâdâ. Ngèdhing sek-kersek nèka langsung pas ta' ngèdhâ, bâdâ. Iyâ bâdâ orèng nèka tèdung makè tèdung è bâbâna jidur ètabbhu ta' ngèdhing. Bâdâ. Kèra tèdung nèka cem-macem. Bâdâ sè lekkas ngèdhing, bâdâ sè ta' lem. Ta' parcajâ tanya'aghi ka Buk, mon Buk nèka kan rata-rata jâgâ kaadâ'. Tanya'aghi ka Buk, "Buk, sampèyan mon nyâgâi lakèna sè ngasaor, kan lakèna sampèyan cem-macem, ta' ènggi? Bâdâ kèng kennèng seddhing, bâ langsung jâgâ, bâdâ, Buk?" Bâdâ. Bâdâ mon ta' dâgâi gurdut ta' jâgâ. Dhâddhi, mon ngajhi nè, orèng sè jâgâ maksodda, Ka'. Nyangghuna apana bi' sampèyan? Dhâddhi ngajhi bulân Ramadan nèka jâ' lem-malem, mon sampè' malem pas aganggu, teppa' ka orèng sè pan ngèdhing monyè rèng-nyarèng ta' ngèdhâ pas terganggu. Maka nèka hokom sè palèng dhâmmang makro, mon agangguna sampè' sara hokom haram. Bânnè ca'èpon ghulâ. Nèka keterangan ètolès dâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin. Ketika agangguna bânnya', maka hokomma ka'dinto haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna sè haram ka orèng tèdung. Mangkana, ngajhi nèka mon kol 12 malem, nèka kodhu ambu. Mon ta' ambu, èntarè bi' sè towa. "Ambu, Cong, ambu, Cong. Kol 12." Arapa tè mon kol 12? Bâ, kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Wah, iyâ, kol 12 kan jhârum lanjhâng persis è attassa jhârum pandâ', Ka', ènggi. Dhâddhi mon la kol 12 malem, makè la ngajhi pa' lebur dâ' remma, mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ, ko. Iyâ, mangkè sè è attas matè, mon sè è bâbâ yâ odi', sè tèdung èghârâghuy dhâggi' ènggi. Sè è bâbâ buntu. Pramèla ka'dinto, nèka Ramadan. Sè partama, apa-napa mè' Ramadan nèka èako ibadah untuk Allah. La yadkhuluhur riya, Ramadan ka'dinto ta' èteppanè panyakèt riya. Apa-napa? Polana orèng ibadah pasa bân sè ta' ibadah nèka tadâ' bhidhâna. Sè tèdung bân sè ta' tèdung padâ apasa, tapè kan ta' ètemmo. Mon orèng abhâjâng bân ta' abhâjâng èpangghi bâdâ bhidhâna. Kèng mon apasa bân sè ta' apasa, nèka ta' èpangghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa pasa nèka mè' ta' kamaso'an panyakèt riya? Pasana ka'dinto abhâreng. Kan apasana abhâreng kabbhi, mangkèna kan abhâreng. Dhâddhi alemma dâ' remma, alemma ka orèng dâ' remma, jhâ' orèng padâ apasa kèya. Mon orèng sè ta' abhâjâng ka sè abhâjâng bisa alemman, abâ' abhâjâng orèng bhunten. Mon mangkèn dâ' remma sè alemma, jhâ' dhing apasa kabbhi dhiyâ. Èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka adâ' sè lo' apasa, apasa kabbhi. Sè apasa. Iyâ, mon sè ta' apasa. Iyâ, nyok sè terrèng binè' ka saka' dâteng bulân, kan ta' apasa. Mon è Jhâbâ, è Jhâbâ. Biyasa ngakan. Dân ghulâ bâri' dâri Kalimantan. Ebbu. È terminal. Ketika ghulâ asalèn dâri bandara sèttong Soeharno ngallè ka bandara sè laèn. Biyasa, Ka', ta' apasa nèka biyasa. Ngakan nèka biyasa. Bârung nèka mokka' biyasa. Mon dâ' dhaèra Nyowates ka bârâ' sampè' Katapang kan alhamdulillah, apa sa'nèka bârung notop kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Notop. Mon ngakan alèbât èrèng maso' ka dâlem, lè. Ya, bhunten kan saè nèka, Ka'. Bhunten, ghulâ ta' bhenderraghi rèng ta' apasa, bhunten. Kèng mon ta' apasa, ghi' tek-ngètek. Bârung mokka' nèka hokomma mon èpasa'an nèka hokomma haram. Tapè mon bârung kakanan ghi' rojhâk, nasè', kèng mon ajhuwâl sadimè enten maghi mokka', karna sadimè ta' èkakan langsung. Mon jhuwâl mercon ta' haram, tako' bi' sampèyan pas tokona totop kabbhi polana jhuwâlân haram. Sè haram nèka mon ajhuwâlân kakanan sè langsung èdhâ'âr. Ajhuwâl ès kol 11 haram. Jhuwâl ès kol 4 kan èdhâghi untuk maulid nè persiapan. Ta' abhendherraghina orèng mokka' nasè', bhunten. Ta' abhendherraghina orèng ta' apasa. Kèng mon ajhuwâlân tapè ghi' ètotop, berarti nèka ghi' ngarghâi tarètan sè apasa, Ka'. Kèng mon ajhuwâlân tapè bârungnga ghi' ètotop, berarti nèka tek-ngètek sè ajhuwâlân. Mon tek-ngètek, berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher. Bânnè ajhuwâlân sè bhendher, aromasa kalèro nèka bhendher. Dhâggi' pas ajhuwâlân ètotop kabbhi sampèyan. Ngakan è bulân pasa nèka kalèro. Kèng mon ngakan ghi' tek-ngètek berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Mon tek-ngètek sè ngakan berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Mè' aromasa jhâ' kalèro, ya ngètek jâ. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher, Ka'. Lebbi ghâmpang èberri' hidayah bi' Allah ètèmbhâng orèng alako ibadah, tapè aromasa jhâ' abâ'na lebbi bhâghus dâri orèng laèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa la'-nyala'aghi orèng laèn. È bârung mangghi rèng adhâ'âr, tinggal jhâ' la'-sala'aghi. Bisa saja ka sè dâteng dâri Jakarta, ollè la karana ngakan. Tako' abâ' sè abâ' jhubâ'aghi orèng, justru orèng sè maso' sowarghâ, abâ' sè apasana sè maso' naraka. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjrâ, mandhâr bi' Allah padâ'â maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, setiap kalakowan ibadah ka'dinto, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la satengnga jam ghulâ. Nèka nunggu Kè Mahsus rabu. Mon Kè Mahsus rabu, dâlem bâkto sajjhâm. Bâdâ 10. Oh, berarti para' ka 11 mon 10, oke dah. Èngghi dântè', torè dântè' sambi reng-sareng. Dâk coba lagi ta' rabu, ghi sambi maos tahlil. Thank you, Kak. Allahumma sholli ala Muhammad. "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ untuk sèngko'. "Wa ana," bân sèngko', "ajzi bihi," sè aberri' bâlessan dâ' ka Ramadan. Kèng pamaso' dhimèn. Karna mon bâdâ sè aghuli nèka pidato nèka, entar ka sè aghuli kabbhi dina'aghi ghuli. Rèng, nèka dhimèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, aponapa pasa nèka mè' èako ka Allah, sementara ibadah kabbhi nèka untuk Allah, polana è dâlem bab masalah pasa ka'dinto, manossa ta' bisa alemman, ta' parlo panilaianna orèng, karna bi' orèng ta' èpangghi apasa bân ta' apasa nèka, kecuali kèng ngako. Ta' èpangghi. Sè nomer duwâ', apasa nèka areng-bhâreng. Mangkana, pasa ka'dinto untuk Allah. Manossa ka'dinto ta' kèra aromasa abâ' lebbi bhâghus dâri orèng è dâlem bab masalah pasa. Polana pasa ka'dinto ibadah sè samar, ta' èpangghi, ta' padâ bân ibadah sè laèn. Sè nomer duwâ', "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka pasa. Aponapa mè' Allah adhâbu, "Engko' bhâkal aberri' bâlessan ka ibadah pasa," sementara sadhâjâ ibadah sè males nèka Allah? Èdhâbuwâghi sareng ulama, Asy-Syaikh Hasan Masad, bahwa li'anna kulla ibadat ya'lamun nas qadra ujurihim. Setiap ibadah, manossa nèka onèng kabbhi ghânjhârânna. Orèng maca Al-Qur'an sèttong hurup, èghânjhâr 10. Orèng abhâjâng fardhu, èghânjhâr 10. Orèng maotang, èberri' ghânjhâr 18. Sementara orèng asodako èberri' ghânjhârân 10. Nèka ghânjhârânna ampon ètantowaghi. Sementara ghânjhârânna pasa sampè' mangkèn orèng tadâ' onèng. Bârâmpa ghânjhârânna pasa saarè nèka? Adâ' orèng sè onèng ka ghânjhârânna pasa. Sengaja bi' Allah ta' èparèngè onèng, sakèng dâri istimewana ghânjhârânna pasa. Sadhâjâ ibadah sè laèn, ghânjhârânna èpangghi ollè bârâmpa ghulâ bân sampèyan. Sementara untuk pasa, tadâ' orèng sè onèng. Allah sè bhâkal aparèng. Bârâmpa bânnya'na, adâ' manossa sè onèng sampè' mangkèn. Bârâmpa bânnya'na, mangkana, "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè malès pasa. Apa cangko' pasa jâ? Sehingga ajunan mangkèn sè maso' ka bulân Ramadan ka'dinto, insyaallah termaso' orèng-orèng sè istimewa bisa alaksana'aghi pasa Ramadan, bisa alaksana'aghi ibadah pasa Ramadan. Samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah ibadah sè èkalako ka'dinto ètarèma. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadâ-padâ ka Ramadan taon dâteng. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè bisa ali-bâli Ramadan kaulâ bân ajunan bisa adâpa'. Amin, Allahumma. Bân polè Ramadan ka'dinto, Bapak Ibu, sebagai latihan. Ramadan ka'dinto madrasah. Ramadan ka'dinto pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Manabi potra-potra kaulâ ajunan ka'dinto asakola èbâlâi è madrasah, èmolang bi' kèyaè. Kaulâ bân ajunan makè ta' asakola. Kaulâ bân sampèyan makè ta' ka madrasah. Kèng mon apasa è bulân Ramadan, kaulâ bân sampèyan ampon maso' ka sèttong pendidikan, karna Ramadan ka'dinto bâdâ pendidikan sè bisa èkollè bi' kaulâ ajunan. Ponapa pendidikan sè èkollè è Ramadan? Sè partama, tahrisul waqti. Ramadan ngajhâri dâ' kaulâ ajunan untuk ajâgâ bâkto. Kaulâ bân sampèyan è lowar Ramadan, jhârâng sè ajâgâ maghrib bân sobbhu rè, Ka'. Kèng mon Ramadan, cè' èjâgâna sè anyama adzan maghrib. Èngghi napa èngghi? Èjâgâ ta' èjâgâ? Mon la dhâggi' pokol 5.30, sakejjhâ' nèngghu jhâm, sakejjhâ' nèngghu jhâm. Sampè' jhâm nyanggu kèng matè, polana ta' lem ajhâlân. Bânnè jhâm masè ta' ajhâlân, sè nèngghu jhâm lapar. Èngghi napa èngghi? Coba, mon salaèn Ramadan, è kamma kaulâ bân sampèyan nèngghu jhâm. Malarat, palèng kèng bâdâ acara mantan, tako undangan kalèp. Kèng bulân Ramadan kaulâ bân sampèyan ngastètè, kol 6 sakejjhâ' nèngghu jhâm, sobbhu sakejjhâ' nèngghu jhâm. Nèka pelajaran ka kaulâ bân sampèyan, ma'lè kaulâ bân sampèyan sabulân èajhâri ajâgâ bâkto, 11 bulân ma'lè èkalako ajâgâ bâkto. Bâkto napa sè èjâgâ? Torè bhândhingngaghi. Adzan maghrib bân adzan sobbhu nèka bâktona ampon ètantowaghi. Maghrib kol 6 istiwa. Sobbhu kol 5 korang saparapat istiwa. Nèka bâktona ta' kèra èobâ. Kèng makè la bâktona la ètantowaghi, kaulâ bân sampèyan èjhelling tho, èjâgâ tho. Adzan, yâ, adzan, yâ. Atanya tho cè' èjâgâna, padahal bâktona ètantowaghi. Ma'lè kaulâ bân sampèyan ngen-ngangen bân aromasa. Mon adzan bhâi bâktona ètantowaghi, èjâgâ. Kapentinganna kèng karo ngakana. Napa-napa polè matè sè bâktona ta' ètantowaghi. Sementara matè nèka mon kadhung dâpa' bânnè urusan ngakan ta' ngakan, tapè urusan salamet ta' salamet. Jelas? Èbâli'na polè, tè. Mon urusan untuk adhâ'âr saos kaulâ bân sampèyan ajâgâ bâkto maghrib, ètanya'aghi, bi-lebbi lampu matè, ghâjâ' bân sibuk mon lampu matè, padâ rèng adzan. Padahal kaparlowanna coma ngakana. Kadhi napa kaulâ bân sampèyan ta' ajâgâ bâktona matè, sementara bâktona matè ka'dinto ta' ètantowaghi? Napa dhâggi' kaulâ bân sampèyan sèdhâ? Napa dâpa' ka lagghu'? Napa dâpa' ka tellasan? Mè' nang-tennang kaulâ bân sampèyan, sementara bâktona ka'dinto ta' ètantowaghi. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâna. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ta' sakè' matè. Nyandhâ' entar ka binèna tatangghâna. "Bu, sakè' apa lakèna, Bu? Jhâ' rèng anta' èkèdhing bârtâ sakè' mè' ro-moro matè. Jhâ' ghellâ' koca'na ghi' bâdâ è pasar Katapang. Sakè' apa?" Nyambit sè binè', "Ta' sakè', Lè', tang lakè, Lè', ta' sakè'. Jhâ' rèng kan malem ghi' odi', Lè', èko." Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu rè, Ka'. "Odi', Lè', malem jhâ' mala ghi' odi' du kalè, Lè', èko." Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Wa kam min alilin 'asha hinan minad dahr. Bân bânnya' orèng sakè' sara, ètè'-dântè' ta' lem matè. Bâdâ napa tadâ'? Jhâ' cekkel, Ka'. Torot ghu'-lagghu' la matè dhibi', jhâ'. La kaulâ bân sampèyan mè' aromasa aman mangkèn. Matè ta' adântè' towa. Matè ta' adântè' sakè'. Adâ' hubunganna matè kalabân towa. Adâ' hubunganna matè kalabân sakè'. Bânnya' sè ngodâ matè kaadâ', bânnya' sè towa ta' lem matè. Kaulâ andi' tatangghâ sampè' omor 135. Ta' lem matè, sampè' mon nemmo orèng èpèkol ro ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol la kadâ' èko." Dâgghâ terro matè yâ nè. Kèng matè dhi' bâring, matè ghi' bulân Syawal nèka teppa'na panyakèt corona. Kèng mon ghi' odi', setiap nemmo orèng matè, Nèka ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol?" La ghulâ sampè' mèkkèr, "Enjâ' embâri mè' terro matèya, ca'na ghulâ. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ mè' ta' terro matèya, Ka'." Omor 135. Nèngghu TV mata rabung la. Ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Cè' la ko' sapè èpamaso' èkaèl, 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 èpakalowar paghun bungkol ko' sapè. Cè' la ko' sapè èsepsep. Apa kalakowan? Tèdung ta' lem ngèdhâng ronyo kabbhi. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Ya kan? Ya kan tadâ' mon la tadâ' setrumma kan. Palakè' ngoca' ka babinè', "Iyâ, Di, makè talpèttaghi mèlo bisaè ko'." Nangghing abhâjâng. Nangghing apasa. Mè' ta' terro matè, kèr-pèkkèr. Ongghuwân sampè' terro matè, kompoyya la matè kabbhi, bânnya' matè kompoyya, pèyo' ong. Jhâ' ghulâ insyaallah mon Kè Banawi nèka onèng. Nyamana Mbah Badriyah. Mbah Badriyah lakè' nèka. Nèka lakar sampè' dâgghâ ngoca' terro matè. Dhâddhi, matè nèka ta' bisa, Ka'. Ta' bisa èkèr-pèkkèr. Sè jelas kaulâ bân sampèyan matè. Bâktona. Lha, bâkto nèka sè ta' onèng. Mon pas sabâktona la èpangghi jhâ' kaulâ ennem ètè'-dântè', ènya'-tanya'aghi, èkapentèng, èkaparlo kèng coma urusan ngakan. Kadhi napa masalah patè kaulâ bân sampèyan? Mè' ta' èkapentèng sementara bâktona ta' èkabâlâ, na' jhâ' korang 10 taon, jhâ' korang saarè. Bân bânnè urusan ngakan matèna, urusan salamet bân ta' salamet. Mandhâr bi' Allah bisa angastètè ka bâkto. Amin. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka pastè matè. Pastè matè. Kèng bâktona ta' èpangghi. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Polana matè nèka ta' urusan kalabân towa, ta' urusan kalabân sakè'. Ta' kodhu towa, ta' kodhu sakè'. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Sè jelas bhâkal sèdhâ. Bâktona ta' onèng. Napa ajunan sè rabu nèka sèdhâ kaadâ'? Kaulâ matè sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, Buk? Engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Moto pa' karèng apa dinna' rèya? Yonjhâng-yonjhâng dâ' pa' dâ' enna' èpatè'ana. Ara mè' ta' cekkel paombherrâ bhâi ghellâ' ko'. Mandhâr padâ lanjhâng omor, Ka'. Ramadan ngajhâri kaulâ bân sampèyan ala tahrisil waqti, ajâgâ bâkto. Ghi' lagghu sobbhu kassa'. Kaulâ bân sampèyan ajâgâ tako' imsak, talembhâs tako' sampè' adzan. Padahal sè èkaparlo kèng ghi' terro aroko'a. Ghi' abit imsak, yâ, ghi' abit sobbhu. Aramè akandhâ bâkto malolo. Polana ghi' terro aroko'a. Mangkana bi' ulama akhèrra èberri'in dzikir-dzikir sè nonjhu'aghi para adzanna, akadhi tarahim, "Shalatu wassalamu alaik, ya basyiral huda." Apa-napa mè' èberri' dzikir kadhi nèka? Ma'lè aromasa. Oh, para'. Berarti sè ghi' ta' ngènom, dhuli ngènom. Sè ghi' ta' aniyat, dhuli. Sallallahu alaik wa ala alika wa ashabika ajma'in. Bisa lontar panyeghu maurip, pas ngakan dâ' ghini. Mangkana pas èpettè' sè nyama sholawat nida. Nèka nyamana sholawat nida, Ka'. Kèng bi' rèng Birungan pas èkabâlâ lik mu'allik. Nemmo dimma lik mu'allik, yâ. Sholawat nida, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan nèka mon nyama-nyamaè pas èkala' ghâmpang. Ri'-bâri'eng è Sokobâna nèka bâdâ angèn, nyamana angèn puting beliung, è tasè' angèn aènter sampè' roma atal-talan. Bi' orèng seppo kona, angèn nèka ènyamaè angèn bâlâ. Bâlâ nèka musibah otabâ bâlâi, ènyamaè angèn bâlâ. Mè' ènyamaè angèn bâlâ, polana mon teppanè angèn nèka makè la kandhâng rempa', makè roma rempa', ènyamaè angèn bâlâ. Bi' rèng towa lambâ', polana angèn nèka sè bâdâ'â rang-rang, lo' bân bulân, 2 taon sakalèyan, 3 taon. Akhèrra bi' rèng lambâ' ènyamaè angèn bâlâ taonan. Bi' rèng Birungan pas èkabâlâ la'-pala' taon. Jhâ' ghellâ' kakè, Bu'. Mon ta' teppa' kèdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Apa la'-pala' taon jiyâ? Bânnè la'-pala' taon, la'-bâlâ' taon. Angèn bâlâ' taonan nyamana. Yâ bâlâ'-pala' taon. Ongghu lagghu' mon ta' nemmo nyama makè lèr-palèr taon èpasang è dinna'. Dhâddhi, bânnè lik mu'allik sholawat nida nèka. Akhèrra kaulâ bân sampèyan bisa siap. Oh, berarti mon la, "Shalatu wassalamu alaik." Ah, nèka langkong saè, ta' osa adhâ'âr, ta' osa ngènom, ampon bersè, berarti ampon para' dâ' ka sobbhu. Mon è Jhâbâ, laèn. È Jhâbâ bânnè nèka sè èpettè'. Uripè ayem. Rumongso aman, dunungi rasa, tandha yen iman. Sabbhâr narèmo najan pas-pasan. Bâdâ napa tadâ', ghi? La aongghu makè ta' tao lè kasmarè ta'. La anggep. Kadhâng ghi' mon adâna sè èpettè'. Sampang, kaju'. Kapan adâna laèn sè èpettè'. Mon bulân pasa nèka kapan para' adâna Isya sè èpettè' laèn polè mon sampang kaju'. Insyaallah makè sampèyan toman mèreng. Sè nèka sè èpettè'. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Bâdâ ghi? Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Ongghu, ongghu pèrèngngaghi mon ta' parcajâ sampèyan. Ana mè' parlo èpettè' sholawat kadhi ka'dinto sabellum adzan, sebagai paènga' ma'lè para' bâkto adzan kaulâ bân ajunan onèng, karna mon è bulân Ramadan kaulâ bân sampèyan tahrisul waqt, ajâgâ bâkto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan sè ajâgâ bâkto è Ramadan bisa èamallaghi samarèn Ramadan. Mon mangkèn ajâgâ bâkto kèng onto' adhâ'âr, sabalèn Ramadan torè jâgâ bâkto kalabân ibadah, tako' kaulâ bân sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr pendidikan Ramadan sè partama nèka bisa èamallaghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Nèka pendidikan Ramadan sè partama. Pendidikan Ramadan sè nomer dua, pendidikan napa sè èkollè bi' kaulâ sampèyan? Sè nomer dua, at-tahris 'alal iman. Ajâgâ bân ngokowaghi iman dâ' Ghustè. Ramadan nèka ibadah, kaulâ bân sampèyan nèka èajhâri parcajâ dâ' ka Allah. Torè, mon ta' parcajâ buktèyaghi. Ajunan ghi' bhuru sholat berjamaah asar, èngghi? Sebelum sholat berjamaah asar, panjhennengngan ghi' bhuru nèka audhu è jeddhing, èngghi? Sebelum audhu sampèyan amor-kemmor ghâllu, èngghi napa èngghi? Ta' amor-kemmor? Pasa'an ghi. Umpama amor-kemmor sampèyan. Sebelum audhu sampèyan amor-kemmor. Empèyan ketika amor-kemmor sebelum audhu, jhâ' sakènga bi' sampèyan aèng nèka saparo èghâlunyo', saparo èola'aghi. Napa-napa polè Bapak Kapolsek. Kancana sè audhu bâdâ è jeddhing sampèyan ta' kèra onèng. Jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pon, bu-ibu nèka mon amassa' bhuka. Bu-ibu nèka mon amassa' bhuka, ketika èghâlluy, èghâlluy, èberri' bujâ, èberri' micin, nèka biyasana pas ngala' sasèndhok èsabâ' ka tanang pas ècèpcèp. Marè ècèpcèp èpangghi jhâ' korang accèn pas èola'aghi polè. Apa-napa mè' èola'aghi? Jhâ' sakènga bi' ibu nèka ta' èola'aghi, langsung èghâlunyo' sè ècèpcèp nèka. Napa-napa polè tatangghâ, lakèna sè bâdâ è amper nèngghu TV ta' kèra onèng jhâ' binèna ngèco' jhuko' è dâpor. Jhâ' binèna ngèco' kowa ta' kèra onèng. Arapa mè' ta' èkalako, Ka'? Arapa bi' embu' nèka ghi' pagghun ècopa'aghi tako' bhâtal, pagghun ècopa'aghi polè. Sampèyan sè amor-kemmor èpakalowar kabbhi, padahal makè èkèco'a, makè èghâlunyo'a ta' kèra bâdâ orèng tao. Arapa sampèyan mè' tè-ngatè ghâllu, jhâ' adâ' orèng tao? Sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah onèng dâ' kaulâ panjhennengngan molaè dâri sobbhu sampè' ka adzan maghrib. Makè tadâ' orèng tao, makè tadâ' orèng ajhelling, kaulâ bân sampèyan pagghun ajâgâ èsoro ngènom ta' endâ'. Padahal jhâ' ngènoma bisa. Nolè kaulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi', aramè' ta' ngèco'. Kaulâ bân sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah ngaonèngè. Pasana kaulâ bân sampèyan èpabhâtal bi' Allah mon kaulâ bân sampèyan ngakan, mon kaulâ bân sampèyan ngènom. Iman napa ta' iman nyamana nèka? Lah, kaulâ bân sampèyan tor kadhâng kan ghellem bhâghus ketika èjâgâ. Ghellem saè ketika bâdâ orèng, ketika kadhibi' biyasana ta' bhâghus. Asapèdaan, sala ta' ahelman ghuncèng tello'. Dâpa' ka Sampang lampu mèra nerobos. Saamponna nerobos bi' polisi, "Pèngghir, Mas, pèngghir, pèngghir." Ka pèngghir. Ètanya'aghi bi' polisi, "Sampèyan mè' nerobos, sampèyan kèng ta' onèng ghi' carana asapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng peraturan sapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra kodhu ambu?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng è kanto lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Mè' narabâs?" "Ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan, Pak." Napa artèna? Tor kadhâng kaulâ bân panjhennengngan bhâghus ketika bâdâ sè ajâgâ, tapè ta' bhâghus ketika tadâ' sè ajâgâ. Kèng mon è Ramadan, kaulâ bân sampèyan bâdâ orèng tadâ' orèng, bhunten tadâ' sè ngènom. Bâdâ tatangghâ tadâ' tatangghâ, adâ' sè adhâ'âr. Anamè pè ta' adhâ'âr kaulâ bân sampèyan. Jhâ' rèngan saarè kaulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi'. Ghulâ bân sampèyan yakin bâdâ Allah sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan. Tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, binè ta' ngatèla', kèng Allah onèng. Ramadan ngajhâri iman. Mon iman è Ramadan nèka èjâgâ salama sataon, insyaallah ghulâ bân sampèyan saè, Ka'. Ghuna'aghi Syawal nèka. Artèna, bâdâ orèng tadâ' orèng, pala ngarè', mon bânnè rebbhâna dhibi' jhâ' arè'. Mon bâdâ orèng ngarè' rebbhâna dhibi', kapan tadâ' orèng ngallè ka tabun attas. Rebbhâna tatangghâ sè èpatadâ'. Nèka kan nyamana ta' aromasa jhâ' bi' Allah ètèngalè. Torè amallaghi dhing Ramadan nèka la, bâdâ orèng tadâ' orèng, mon ka dhing orèng torè jhâ' la'-ngala'. Tor kadhâng bâdâ patakotanna, la bâdâ patakotanna ghi' èarè' èpaghemmen. Bi' tatangghâna èbâlâi, "Jhâ' arè', Ka'. Ajâ bâdâ patakotanna, Ka'. Mon bâdâ patakotanna jhâ' ta' ollè arè'. Mon èarè' hokomma haram." Ghi' alabân. Yâ sè haram ta' mon èkakan engko', Cong, jhâ' èkakana sapè, ko'. Mon èkakan sapè ta' haram, sapè ta' maso' naraka. Pan lempo juwân. Samoghâ iman ka'dinto bisa èamallaghi. Bânnè coma ketika apasa tok ghulâ bân sampèyan iman, tapè marèna pasa 11 bulân ngamallaghi aromasa èjâgâ Allah. Bâdâ orèng tadâ' orèng, pagghun bhâghus. Bâdâ orèng tadâ' orèng ghulâ bân sampèyan pagghun dâlem kabâdâ'ân saè, bân dâlem kabâdâ'ân istiqomah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon, sè nomer tello', sè terakhir yâ, Ka'. Pas marè pèssè yâ. Èbâlina polè. Sè partama, Ramadan ka'dinto alatè ghulâ bân sampèyan ajâgâ bâkto. Ramadan sè nomer duwâ', ajâgâ ghulâ bân sampèyan, alatè ghulâ bân sampèyan untuk makowat iman. Aromasa jhâ' abâ' salalu ètèngalè sareng Allah. Sè nomer tello', Ramadan ajâgâ, Ramadan alatè dâ' kaulâ ajunan untuk sabbhâr. Ketika apasa ghulâ bân sampèyan sabbhâr napa ta' sabbhâr? Sabbhâr dâri ponapa? Mon è lowar Ramadan ghulâ bân sampèyan sabbhâr dâri parkara haram. Makè terro mon dhing orèng èjâ-kajâ. Haram. Kèng polana ghulâ bân sampèyan nèka tako' ka Allah makè haram terro èjâ-kajâ ètahan. È bulân Ramadan bânnè sabbhâr dâri parkara haram, jhung hebatan polè sabbhâr dâri parkara halal. Halal, kèng mon bânnè bâktona ètahan bi' ghulâ sampèyan. Napa-napa polè haram. Nasè', nasè'èng dhibi', aèng, dhing dhibi', mellè ngangghuy pèssè dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib makè dhing dhibi' ta' èkakan. Makè la dhing dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib ta' èli-ghuli. Nèka nyamana nahan sabbhâr dâri parkara halal sè bânnè bâktona. Halal, kèng mon bânnè bâktona èjâ-kajâ. Napa-napa polè parkara haram, tanto jhung ta' èkala'an bi' orèng sè apasa. Halal saos mon bânnè bâktona ètahan sampè' dâpa' ka bâktona adân maghrib. Nèka pelajaran è bulân Ramadan. Mangkana ca'èpon penyanyi, "Kakanan halal marèna maghrib, ènoman halal marèna, wa'-buwa'an halal marèna, sampè' binè halal marèna." Marèna tarawih, Lè'. Sampèyan mon ta' tao jhâ' nyambit rapa. Yâ, marèna maghrib dâ' remma. Tello' nèka mandhâr bisa èamallaghi. Sè partama, ajâgâ bâkto. Nèka Ramadan sè èajhârraghi dâ' kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', makowat iman. Sè nomer tello', ponapa pelajaran è Ramadan? Sabbhâr. Manabi è Ramadan, bânnè coma sabbhâr dâri parkara haram, tapè parkara halal sè bânnè bâktona. Kaulâ bân ajunan sabbhâr. Samoghâ sadhâjâ sè hadir termasuk dâri orèng-orèng sè bisa ajâgâ. Amin. Allahumma. Alhamdulillah, ka'dinto kèyaè ampon rabu sè ètè'-dântè', bhânten kaulâ ampon sajjhâm korang sakonè'. Dhâggi', yâ èngghi nèka nyamana pas. Mon ta' pas, yâ ghulâ sè, èngghi pon sampèyan karo tinggal sanèka, ghulâ nyangko ta' lapar bi' sampèyan, jhâ' padâ lapar èngghi. Alhamdulillah nèka kèyaè ampon rabu, ngèrèng pas ngajhâk reng-sareng. Dan ghulâ saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Asareng. واغفر لنا يا واسع الكرم. Asareng, ya Rabb. مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. يا رب بلغ واغفر لنا يا واسع. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. يا رب واغفر لنا ما مضى يا وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. يا رب بالمصطفى بلغ مقام Hadirin Bapak Ibu hadirat sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, demikianlah Mau'izatul Husna sè ampon disampaikan sareng Al-Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin sè dhâri Durjan Kokop Bangkalan. Malar moghâ sadhâjâ ponapa sè ampon disampaikan sareng beliau dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat dâ' kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin Bapak Ibu hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, untuk berikutèpon ghi ka'dinto acara dialog interaktif yang insyaallah akan disampaikan sebagai narasumber pada sore hari ini, ghi ka'dinto Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalid Mahsus dari Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Sebani Bangkalan. Kepada beliau untuk memberikan pengantar dalam acara dialog pada sore hari ini, dipersilakan. Tema, tadâ' tema khusus. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله جل جلاله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلوات الله وسلامه عليه: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Al-mukarramun, segenap para hadirin, sadhâjâ para bapa', para èbhu, sè dâ' ajunan sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin, bil akhos sadhâjâ para masyayikh, bil akhos hadir di tengah-tengah kita sekalian Fadilatul Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin, sè dâ' ajunan sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Kiai Haji Farosdaq, sè dâ' ajunan sanget bhâdhân kaulâ hormatin, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Tak kami lupakan segenap takmir masjid, masjid yang kita muliakan bersama ka'dinto. Masya Allah. Nurul Jalil. Sarta sadhâjâ para jema'aèpon, sè dâ' ajunan sadhâjâ sanget kami hormati. Alhamdulillah. Puja-puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma lèbât semangat dari para kiai-kiai kita sekalian, dukungan dari panjhennengngan sadhâjâ, kita bersama bisa apolong akompol è dâlem acara sè penno kalabân hikmah, penno kalabân barokah, è dâlem bulân sè molja, è dâlem tempat sè molja, è dâlem acara sè molja, malar mandhâr terros molja dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Mungkin tan-tarètan sadhâjâ, è bagian kedua ka'dinto kami mendengar bagian interaktif, mungkin tanya jawab antar kita, kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Namong sekadar muqaddimah, penata acara menyebut sebagian dari Nuzulul Quran. Sala sèttong bhâreng sè èperingati, alhamdulillah, hampir setiap masjid, hampir è sabbhân-sabbhân tempat, para bapa', para èbhu nèka meringati Nuzulul Quran. Èngghi ka'dinto peristiwa molja, awwal hubungan hidayat èkaandi' ommaddhâ ajunan Rasulullah, dâri ajunan Allah Ta'ala dâ' sadhâjâna ommat manossa, èngghi ka'dinto lèbât toronna ayat pertama dâ' ajunan Rasulullah. Perlu kita kaonèngè bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto ra'-para' omor 40 taon, Kanjeng Nabi memang kadhâng nyebbhâ. Bi' ulama èdhâbuwâghi molaè omor 38, 38 taon. La molaè nyebbhâ dâ' Gua Hira ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, ketika Rasulullah lo' buwâ' nèngalè tèngkana manossa è Mekkah, sè mabu', sè nyembâ arta, sè ajudi, sadhâjâ. Bân nyebbhâ dâ' Gua Hira ketika è bulân Ramadan, bânnè namong Rasulullah pertama. Tapè abana Sayyidina Abdullah, embana Sayyidina Abdul Muttalib, sampè' ka attas. Ketika hendak auzlah, ingin menyendiri, dhâbuna Siti Aisyah neng riwayat Sayyidina Imam Bukhari, yatahannats. Napa yatahannats ka'dinto? Ya'budu rabbah. Aibâdâ, adzikir, karena Rasulullah molaè awwal, bahkan abana, bahkan embana, bahkan jujun, sampè' ka attas, sadhâjâna attas aghâma Islam, asyariat kalabân syariat Nabi Allah Ibrahim. La para' Kanjeng Nabi Muhammad omor 40, memang Kanjeng Nabi ketika alomampa è bâbâna ka'-bhungka'an, ka'-bhungka'an ondhung, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Bâlikèr ngolok salam dâ' Kanjeng Nabi. Hampir setiap Rasulullah amèmpè lem-malem, hampir jadi kenyataan neng siangèpon. Sampè' akhèr Rasulullah ketika omor 40, neng Ramadhana omor 40 ka'dinto, Kanjeng Nabi teppa' bâdâ neng Gua Hira. Riwayat sè masyhur nèka teppa' neng malem 17, ngghi. Malem 17 è bâkto ka'dinto teppa' malem rapa' Lailatul Qadar. Tapè riwayat sè muhakkik, muhakkik, ètahkik bi' ulama, awwal toronna Al-Qur'an ka'dinto teppa' neng malem Sennèn, Dhugghâ dâ' ka malem salèkor è Ramadan 40 taona ajunan Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad ketika bâdâ è Gua Hira, rabu Malaèkat Jibril. Bân apangghina Kanjeng Nabi bân Malaèkat Jibril bânnè partama kalè. Tapè Malaèkat Jibril bân Kanjeng Nabi toman apangghi è bâktona Rasulullah omor 4 taon è dâlemma Siti Halimah. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad omor 10 taon, hendak memasuki dâ' ka omor-omor ngodâ. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad a-Isra' katello kalèna, tarètan. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad, ponapa nyamana, èpadhâddhi nabbhi katello kalèèpon. È bâkto ka'dinto Rasulullah bâdâ neng Gua Hira, rabu Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi Muhammad bi' Malaèkat Jibril, "Iqra'." Torè maos. Kanjeng Nabi ngetter, "Ma ana biqari'in." Abdhina ta' bisa maos. Malaèkat Jibril nèser dâ' Rasulullah, èampel sampè' Kanjeng Nabi Muhammad para' tapegghâ'â. Èpaburu polè bi' Malaèkat Jibril, "Iqra'." Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ma ana biqari'in." Abdhina ta' bisa maos. Akhèr èampel polè bi' Malaèkat Jibril sampè' ajhâlân tello kalè. È saamponna ajhâlân tello kalè, para hadirin, para tarètan, pas bi' Malaèkat Jibril èterrossaghi, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq." Terros sampè' lèma ayat partama dâri sorat Al-Alaq. Nèka awwâlla wahyu sè toron partama dâ' ajunan Rasulullah. Ketika Kanjeng Nabi ollè wahyu partama è malem 17 ka'dinto, biyasana Rasulullah nyeppè sampè' akhèrra bulân. Kanjeng Nabi ghubâr ka Mekkah, tako', ngetter. Sampè' akhèrra èpangghi bân rajina Sayyidah Khadijah. "Ponapa Kanjeng Nabi, zammiluni, zammiluni. Engko' sapoè, engko' ngatèla' bhârâng sè lo' toman èkatèla' sabellumma." Akhèrra bi' Siti Khadijah, "Muhammad, panjhennengngan mangghi napa malemma? Panjhennengngan biyasana ta' ghubâr malolo dâlâ akhèr bulân Ramadan." Rasulullah acarèta dâ' Sayyidah Khadijah. Pas bi' Sayyidah Khadijah, "Demi Allah, panjhennengngan orèng nyambhung bhâlâ, panjhennengngan orèng nangghung janda, panjhennengngan orèng nangghung dâ' ka tatangghâ, panjhennengngan ahli bhâghus. Demi Allah, Muhammad, sè dâteng dâ' panjhennengngan malemma ka'dinto bânnè sètan. Panjhennengngan bi' ghulâ ghi' bâdâ sapopo ghulâ, andi' sapopo Waraqah ibnu Naufal, alim tentang èlmo-èlmo lambâ'." Paèghibâ Kanjeng Nabi dâ' ka sapopona Siti Khadijah, "Torè Muhammad, acarèta dâ' Waraqah ka'dinto." Pas Kanjeng Nabi acarèta dâri awwal, pas asompa Waraqah, "Demi Allah, Muhammad, hadhihi namus. Ka'dinto nabbhi, bânnè sètan, bânnè jin, sè toron, toman toron lambâ' dâ' Nabi Allah Musa. Demi Allah, Muhammad, mon jhâ' sakènga kaulâ cokop omor, kaulâ sè nolonga panjhennengngan ketika sampèyan panjhennengngan dhâggi' èpakalowar dâri kottha Mekkah." Kanjeng Nabi takerjhât, "Awa mukhrijiyahum? Masa engko' èpakalowar dâri Mekkah?" Akhèrra ketika ka'dinto tarètan abâli Kanjeng Nabi dâ' Gua Hira polè, è kalaghunèpon, nerrossaghi sampè' akhèr bulân, Kanjeng Nabi ngambâ' Malaèkat Jibril, lo' teng-dâteng polè. Sampè' akhèr bulân awwal Syawal, Kanjeng Nabi ghubâr ka Mekkah, neng-oneng tengnga jhâlân, atolè ka langngè', pas Malaèkat Jibril toron toju' è langngè'. Toju' è langngè', soko ka bâbâ, sèra bâdâ è attas langngè'. Kanjeng Nabi dinto takerjhât berka' ka dâlem, pas, "Zammiluni, zammiluni, engko' sapoèn, engko' sapoèn." Paèsapoèn bi' Siti Khadijah, paètoronè wahyu nomer 2, "Ya ayyuhal muzzammil, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Neng ayat nga' ka'dinto. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad pas ètoronè wahyu. Neng ka'dinto, nuzulul Qur'an perlu kami ingatkan bahwa Qur'an ka'dinto lo' toron tongghâlla tartib sè biyasa, sè bâdâ dâri Fatihah sampè' dâ' An-Nas. Awal Fatihah, pas Baqarah, bhunten. Awal toron surat Al-Alaq neng juz 30, awal lèma ayat. Saamponna ka'dinto toron ponapa ca'èpon kabhutowan. Bâdâ jihad toron ayat jihad, bâdâ zakat toron ayat zakat, bâdâ akhlak toron ayat akhlak, bâdâ kabin toron ayat kabin. Kèyaè, mè' pas tartib 30 juz dâri Fatihah sampè' An-Nas, pasèra sè nartib enga' ka'dinto? Tan-tarètan sadhâjâ sè nartib Rasulullah, tauqifiyah dâri Allah. Kanjeng Nabi mon ollè wahyu, ngolok tokang tolèssa wahyu, Sayyidina Zaid bin Thabit. Arè tolès è dinna', arè ayat katello', ayat kaempa', arè sorat kamennем, arè sorat kapètto', arè sorat kabâllu', arè bâdâ bun dinna', sehingga lambâ', sehingga sèmèn è saamponna Qur'an toron kalabân samporna, Qur'an ampon atolès kalabân samporna, tapè asa-pèsa, ghi. Bâdâ neng jhâtè', bâdâ neng kaju, bâdâ neng bâto, bâdâ è kolè', apessal lèbât èbhâkta bân sahabat. Bân sahabat ampon onèng hafal dâri Qur'an awwal Fatihah sampè' An-Nas. Karna didi'ân dâri Rasulullah, èlmo dâri Kanjeng Nabi sènga' dâ'-adâ' Fatihah. Ayat sèttong sekian, ayat duwâ' sekian, ayat tello' sekian. Tapè è samponna zamanna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar kabâtèr. Arè kabudina sajân bânnya' orèng lo' afal Qur'an. Sayyidina Abu Bakar mator dâ' Sayyidina Umar, "Umar, ayo Qur'an sè atolès asa-pèsa pasèttong." Carèta'aghin bi' riwayat Kutubus Sittah. Sayyidina Umar mator, "Adhu, Sayyidina Abu Bakar, padâ remma kaulâ sè alakowa bhârâng lo' èlakonè Kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi lo' masèttong Qur'an ètolès, tapè asalsal, apèsa. Kaulâ sè masèttong atako'. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Wallahi innahu khairun." Demi Allah, nèka saè, Umar, makè lo' èlakonè bi' Rasulullah. Akhèrra tolès Qur'an samporna dâri Fatihah sampè' An-Nas èpasèttong, paèsabâ' dâ' rajina Kanjeng Nabi Siti Hafsah. Ketika zamanna Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar sèdhâ, Sayyidina Umar sèdhâ, Sayyidina Utsman memimpin, Sayyidina Hudzaifah ibnul Yaman, sahabat Kanjeng Nabi, ketika aperrang neng Armenia, neng-oneng neng Armenia ka'dinto Azerbaijan, sèttong kottha Azerbaijan, ngèdingin orèng maos Qur'an nè-bânnèyan. Èttonga laèn, èttonga laèn, èttonga laèn, èttonga laèn. Kalowar Sayyidina Hudzaifah dâri Armenia ka'dinto, ètegghâr jhârânna buru ka Madinah, kadhibi'. Dâpa' ka Madinah, "Ya Amiral Mukminin, adhu Sayyidina Utsman, adrik hadhil ummah, la takhtalifu ikhtilafal Yahudi wan Nasara fit Taurati wal Injil." Adhu Sayyidina Utsman, kanèserrèn ommaddhâ Kanjeng Nabi, tolong nèka bânnya' orèng maca Qur'an èn-laènan. Torè pasèttong malè lo' dhâ-bhidhâ. Lo' enga' orèng Yahudi bân Kristen neng Taurat bân Injil. Napa èlakonè Sayyidina Utsman? Ngolok Sayyidina Zaid, tokang tolès wahyu bân sè laèn. Sayyidina Utsman kala' Qur'an neng Siti Hafsah sè tomanè tolès è zamanna Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar. Engko' mènta lèma bighi' nga' rèya. Paètolès lèma bighi' samporna, sè lèma' ka'dinto, tarètan, sèttong èkèrèm ka Mekkah, sèttong èsabâ' è Madinah, sèttong èkèrèm ka Syam, daerah Palestina bân Siria, sèttong èkèrèm ka Kufah neng Irak, sèttong èastanè Sayyidina Utsman, èkoca' Mushabul Imam, Mushaful Imam, Qur'anna Sayyidina Utsman. Pas Sayyidina Utsman asiaran, "Sapa-sapa sè maca Qur'an laènan bi' qira'at rèya, sapa-sapa sè atafal Qur'an laènan bi' tang Qur'an rèya, obbhâr kabbhi, obâ kabbhi ajhâ kalèro." Sampè' mangkèn, alhamdulillah, dâri lèma' Qur'an sè dhâddhi sabâbbhâna alam, dâpa' dâ' Madhurâ, dâpa' dâ' Bhângkalan, dâpa' ka Sampang, dâpa' dâ' Masjid Nurul Jalil, dâpa' dâ' tè-atèta pottra kita bersama, malar mandhâr èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ sakadâr namong paèmot, alhamdulillah. Bulân Ramadan molja sabâb Qur'an. Bulân Ramadan bulân mornè. Bulân Ramadan bulân hikmat, bulân penuh pangampunan. Jhâ' pakotor lèbât akhlak kita bersama. Èmotè. Orèng apasa, bânnè namong apasa lo' ngakan, lo' ngènom. Tapè orèng apasa, apasa sabâdân, para èbhu, panèngal, kopèng, lèsan, atè lebbi-lebbi, kamalowan, tanang, soko, jâgâ dâri bhârâng sè ta' saè. Mon la nèka èjâgâ, mon la nèka èjâgâ, insyaallah pasa kita bersama ètarèma bi' ajunan Allah, malar mandhâr ètarèma'a. Amin, Allahumma. Jhâ' kabâtèr, jhâ' kabâtèr, tarètan, usaha. Kanjeng Nabi, riwayat Imam Baihaqi dari Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud, "Walillahi fi kulli fitrin, fi kulli min syahri Ramadan, kulla lailatin utaqa'u minan nar sittina alfan." Nèka riwayat, Allah Ta'ala sabbhân adzan maghrib mabebas manossa 60.000 dâri apoy naraka. Kajâ. Èsatèmpel bi' Allah Ta'ala orèng 60.000 bân malem, lo' kèra nyepcep ka naraka. Masa' lo' maso'a, tarètan, malar mandhâr maso'a sana' potowan. Amin. Allahumma. Wa idza kana yaumal fitri a'taqa mithla ma a'taqa fi jami'is syahri 60 alfan 30 marrah. Dhâggi' malem tellasan, Allah Ta'ala mabebas ommat 60.000 30 kalè. 60.000 manossa 30 kalè. Nèka khusus neng malem tellasan. Laèn bân malem neng Ramadan 60.000, 60.000 orèng. Allah Ta'ala lo' aparembaghân kakè lo' kèra maso' naraka. Èsatèmpel. Nèka barokana bulân Ramadan. Sabâgiyân riwayat 600.000 orèng. Sabâgiyân riwayat nèka èsebbhut bi' Imam Abdullah Lahji neng Is'aful Iman, 1 juta manossa bân malem. 1 juta, tarètan. Mon 29 arè berarti 29 juta ommat. Neng 30, nah, 30 juta manossa bi' Allah Ta'ala èpabebas dâri apoy naraka. Korang napa bâlessa Allah Ta'ala dâ' ommatta Kanjeng Nabi, malar mandhâr termasuk kita bersama. Amin. Allahumma. Sakadâr kaator kami pasrahkan dâ' moderator untuk mimpin tentang interaktif ka'dinto. Waktu dan tempat kami buka. Silahkan. Bismillah. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto ponapa sè ampon èsampaiaghi sareng moderat, sareng narasumber Al-Mukarram Kiai Haji Khalid Mahsus sebagai bahan untuk dialog interaktif kita pada sore hari ini. Maka untuk sesi pertama, bhâdhân kaulâ nampung tiga penanya, dipersilakan. Ki ngèrèng. Nèka Kè Bunawi. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina mator mengenai masalah khutbatul Jum'ah. Kabiyasa'anèpon neng khutbah bulanan kènto bâdâ isim dhamir kènto, Kyai. Ponapa kènto bâdâ kakhilafan baca'anèpon saka'dinto? Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ashabil bararatil kiram. Pas nomor dua, hubungan sareng Jumat, kita kènto termasuk madhab Syafi'i kènto. Ca'èpon madhab Syafi'i kènto berjemaah kodhu cokop 40 kènto. Amolè dâri khutbah sè ka salat Jumat. La kènto kalerressan neng è dâlem masjid kènto ta' cokop 40, namong èkalkulasi sareng sè è lowar. Ghi' jhâlân sè la semma' dâ' masjid kènto, ra-kèra kènto bâdâ 40. Ponapa kènto èmaso'aghi dâ' berjemaah sè 40 sè è dâlem kènto, Kyai? Pas sè nomer tello' èpon ahubungan sareng khutbah. Rukun khutbah kita kon kodhu maca ayat dâri Al-Qur'an. Kènto pas bâdâ sèttong pamaosan, kènto bâdâ sè kakalèro neng sèttong horop. Contona saka'dinto, "Wa adzim fin nasi bil haqqi ya'tuka," kita terrosanna pas èmaos, "Wa adzinna fil hajji," sè kènto, kan. Kènto ponapa marosak dâ' khutbah, ponapa bhunten kènto. Sè nomer tello', saporana kènto. Ahubungan dâ' ka orèng, ahubungan dâ' ka orèng kènto, nyabut jenazah, mongkar jenazah, sebelum dâpa' dâ' ka bâktoèpon, namong kènto pertentangan, Kyai. Bâdâ orèng kènto kasèdâ'ân ampon nyo'on èdhi dâ' sala sèttong kalowargaèpon sè ghâdhuwân tana, namong ta' sadhâjâ, mungkin satarètanan tello' kènto. Mungkin sè ngèdhinè coma sèttong. Saampon jenazah bâdâ è dâlem sekitar langkong 7 arè, kènto pas salaèn kènto berrâ', Kyai. Kènto pertentangan. Namong ta' masalah rajâ. Kèng namong kalowargana sè sèdhâ kènto pas ngangko langsung èbungkar kènto pinda ka tempat laèn. La hal ka'dinto ponapa maso' ka kèngèng ponapa bhunten kènto. Saka'dinto dâri abdhina mator sakalangkong. Oke. Mungkin diulang pertanyaannya. Mungkin cukup dhimèn. Cukup dhimèn, èngghi. Bâdâ empa' pertanyaan, ka'dinto pertama kaitan kalabân shalawat sè ngangghuy dhamir neng khotbah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyikapin dâri masalah pertama ka'dinto, para bapa', para èbhu. Sala sèttong rukun khotbah ka'dinto Èpakon maos salawat dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem kaduwâna khotbah sè duwâ'. Ulama è dâlem maos salawat ka'dinto, kita tidak akan keluar dari madhab Syafi'i, Kiai, insyaallah. Neng madhab Syafi'i nèka kawâjibhân èrukunaghin bi' ulama sehingga orèng mon akhotbah ta' maos salawat dâ' Rasulullah, baik neng khotbah sè pertama otabâ neng khotbah sè nomer duwâ', maka khotbahna ta' sah. San khotbahna ta' sah, Jum'addhâ la lojâ ghi, ta' sah kèya Jum'addhâ. Aturan neng khotbah neng maos salawat ka'dinto, dhâddhi nangkèn salawat sè ngangghuy asmana Rasulullah, isim dhahir ca'èpon kèyaè ghellâ'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nganèka. Kalabân andi' artè mon jhâ' sakènga yo bâdâ isim dhamir alaihi, maka khotbahna ta' sah. Anapa? Karena salawatnya ta' cokop. Nèka èmodin kèyaè pertanyaan, apakah ada khilafiyah, Kiai? Lerres nèka masalah khilafiyah. Ha, ngartè? Tapè praktekèpon nèka èmodin. Praktek dalam menyikapi masalah khilafiyah dalam madhab, bânnè kor-sokor èangghuyâ. Mu'tamad neng madhab è dâlem masalah ka'dinto ngangghuya salawat kalabân isim dhahir. Nèka dhimèn. Bâ ollèya kaulâ ngangghuy salawat, ngangghuy isim dhamir tanpa bâdâ masalah, nèka bisa jadi èsala'aghin bi' orèng. Artèna, mon kaulâ sèttong bâkto akhotbah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," sènga' bisa jadi kaulâ èsala'aghin secara tek madhab. Karena ka'dinto kalèro. Lah, biyasa dâ' remma. Pèrengngaghin, hokom dhaif ka'dinto è dâlem madhab, nomer sèttong, èamallaghin dhibi', tidak bersifat dengan khalayak luas. Sè nomer duwâ', èghâbây solusi. Dâ' remma solusi? Karena memang percetakan Tuhfatus Saniyah iki, kitab napa khotbah ento? Èngghi, sè èangghuy neng masjid ento. Memang dalam salah satu bulan ghuy alaihi dârâ, Kiai. Para santrè modin, nèka obâ yâ jenengan, obâ ala Muhammadin, ala Sayyidina Muhammadin. Dhâddhi mon ètoron ghuy dhamir, maka dhâbu sè mu'tamad lo' sah khotbahna. Tapè sènga' jhâ' akar-tokar ka'dinto, kan masalah-masalah furu', ngartè? Mon jhâ' sakèng adhu kiyaè, berapa taon, 5 taon, 7 taon, Nurul Jalil ngangghuy alaihi kabbhi dhi' adâ'. Pon, ta' osa serrèn, ta' osa serrèn. Bâdâ ulama sè ghi' ngèngèngaghin, bâdâ ulama sè ngessa'aghin, tapè untuk ke depanna, obâ malè hokomma lo' èkahèlap. Rejjeb lerres. Alaihi, ngakong dâ' sampo khotbah, obâ ala Muhammadin ka depanna. Èyatorè, ngghi. Pertanyaan sè nomer duwâ', jumlana 40 jamaah ka'dinto sè mèreng khotbah ka'dinto ghi' bâdâ neng Paham. Dhâddhi, modi tan-tarètan sadhâjâ, neng madhab, neng hokom kita syara' hokom fikih ka'dinto, orèng ajum'ajân, molaè dâri khotbah, molaè dâri khutbatul Jum'ah sampè' dâ' ka abhâjâng Jum'at ka'dinto, nèka èmodin kodhu palèng sakonè' 40 orèng. Dhâddhi mon dâreng khotbah namong dâteng nè' 35, kiyaè, lèmana ghi' bâdâ è jhâlân, dântè' kè. Mon lo' èdântè', khotbahna la lojâ dhâggi', sedangkan khotbah nèka sarat sahna Jum'at. Khotbah nèka kodhu ngèdhing orèng 40 orèng. Dhâddhi mon sè ngèdhing sè hadir nè' 30 orèng, kodhu andi' kawâjibhân adântè'. Nèka èmodin dhimèn. Kodhu dântè'. Dântè' 40 pasamporna dâri khotbah sampè' dâ' ka dâlem. Nèka yang berkaitan dengan pertanyaan, tapè èmodin, praktek mangkèn. Praktek è masyarakat bisa jadi sebbhâbbhâ lo' dâ-padâ, ghi. Anapa mè' lambat? Ojhân, kiyaè. Mon ojhân orèng abâ' kamaklum, ghi, Kholil. Ha? Dhâddhi mon saman ojhân, ghellâ' sabâna ojhân, subhanallah. Ojhân, enggak, Kak? Neng ka roma ojhân, tarètan. Dhâddhi mon ojhân nèka èmodin. Ojhân nèka kadhâng sikap dâri masyarakat bâdâ duwâ'. Bâdâ la kala ojhân, sebelum ojhân la èssè ka'dinto 5, 6, 10, èssè, tapè lo' dâpa' 40. Nèka èmodin, mon la bâdâ èssè, silahkan dâ' ka imam untuk menegaskan. Èdântè'a. Napa terrosa? Ojhân terros, ampon imam. Torè ajum'at. La nèka èmodin, dâ' imam kabâlâ. Arè mon hokomma kodhu 40 orèng, karna sè dâteng ya'nè 20 bân ojhân, dâ' remma, ayo noro' dhâbuna ulama neng madhab Syafi'i, sè ngollèyaghi lo' dâ' 40. Makmum kodhu onèng, ghi. Saponten kodhu sadar. La dâggi' asolat, silahkan. La marè nga' ka'dinto dâ' remma orèng sè lo' dâpa' dâ' masjid, sè bâdâ è ma-romana, lo' dhusa karna ghellâ' ojhân. Tapè mon ojhân molaè kol 11 è masjid nol adâ' orèng sama sakalè, nga' tello' terrang, Kèyaè. Èngghi torè tarètan makè nga' tello' ka masjid kabbhi, ghi. Asolat Jum'at. Tapè mon enga' ghellâ', sabâb katerlambatan ghellâ' kèng, insyaallah bâdâ neng budi, Kèyaè. Nèka èmodin, nèka bânnè ojhân. Hendaklah kita lapang dada, karna bânnè hokom, jhâ' kor-sokor hokom dhaif èpraktekaghin. Dântè'aghi karè kalèma' malè Jum'atta sampèyan lo' èkahèlap bi' ulama. Dântè'aghin. Mon maksa, ya atorè kabâlâ dâ' makmum. Kala' dhâbu sè nomer 2, ta' anapa, ghi. Makè lo' dâpa' 40, kèng makmum kodhu sadar. Sèngghâ sè onèng bân sè alèm bânnè imam malolo. Ngartè, ghi? Dhâddhi, kita kembali ka asal, sènga' mon lo' èdântè' tetep masalah khotbah ka'dinto. Kodhu dântè' kalèma, kamennèm, napa polè sampè' karè 20. Dhâddhi, karna bâkto dhuhur ghi' lanjhâng, sanèka kasona. Èyatorè, ghi. Sè nomer 3, kalèro dâlem pamosan ayat neng khotbah. Lah, nèka fatal. Mon kalèro sala sèttong rukunna Jum'at, kodhu bâdâ ayat neng sala sèttongnga khotbah sè duwâ'. Silahkan èsabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, silahkan sabâ' neng khotbah sè budiyân. Dhâddhi, tapè langkong saè sabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, kan neng khotbah sè budiyân la bâdâ du'a. Tan-tarètan sadhâjâ èmodin. Sala sèttong rukun khotbah wa qira'atu ayatin minal Qur'an. Kodhu maca ayat Qur'an, saayat palèng sakonè', bân nèka kodhu ayat sè aberri' ngartè. Amma ayat sè lo' aberri' ngartè ghellâ' non, "Tsumma nadhar." Saayat, tapè kan adâ' mafhum, karna kènto akaitan kalabân sabellunna bân salastarèna. Lah, ketika ayat ghellâ' kalèro èmaos, ma' ghellâ' fatal, ta' samporna, ghi. Ayat nèka cèdra, ta' sah. San ta' sah rukun, ta' sah khotbana. San ta' sah khotbana, ta' sah Jum'atta. Maksudnya nèka penting, ghi. Èyatorè. Terakhir, sè nomer 4. Mongkar kobhurân sampon pèttong arè karena terjadi ikhtilaf dari orèng sè ghâdhuwân tana, kan. Ta' ridho masalah tanana. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kami akan menjawab sekedar menurut kronologi kadhâddhiyânna masalah ka'dinto. Dhâddhi bâdâ masalah, tarètan, nga' nèka pèrengngaghin malè lo' tempongan. Bâdâ orèng sèdhâ è bhendhemman sèttong tempat. Ternyata bhumè ka'dinto andi'na rèng katello. Tello' otabâ empa', walhasil bânnè andi'na rèng kadhibi'. Ternyata, ompamana rèng katello, sè duwâ' ngèdinin, sè sèttong berrâ' kèyaè lo' ngèdinin, tana ahli waris, andi'na rèng katello. Dâ' remma hokomma ribut, ribut, ribut bi' keluarga korban, èangka' èallè. Dâ' remma hokomma, nèka lerres. Dhâddhi memang kodhu allè, ghi. Bânnè mas'alana pa-napa. Tapè mas'alana ghellâ' nongkong dâ' ka bhârâng sè lo' èkarennaè è dâlem mas'ala tanana. Pèrengngaghin, pèrengngaghin. Mas'ala ngallè tana nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Ngallè mayyit nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Mas'ala mayyit tèdung neng tana rampasan nèka mas'ala laèn. Palaèn mas'ala nèka, Pak. Pèrengngaghin. È dâlem èlmo fikih, neng madhab Syafi'i, nèka sekken lo' ollè ngallè mayyit sakalè-kalè. Hajat otabâ darurat haram hokomma ngallè mayyit dâri tempat sè marè èkoburraghin. Kecuali nyabâ' mayyit ka dâlem, lo' èallè, kèng èsabâ'i mayyit polè. Nèka neng madhab Syafi'i, kèngèng èsabâ'in mayyit è dâlem kalabân syarat sèttong, mayyit sa'adâ'ân ghellâ' non. Ancor dhâddhi tana, tolangnga lobâr, karè tana, Kèyaè. Nèka soro sapoèn, sabâ'in mayyit polè. Amma tanana bekkas tolang saadan èangka' ta' kèngèng, tarètan. Nèka madhab Syafi'i. Napa polè kèng hajat kabbhi roma, kabbhi pondhuk, kabbhi darurat ta' ollè madhab Syafi'i. Kita pahami dulu stek madhab. Tapi alhamdulillah, para ulama banyak pendapat. Tapè di luar madhab, ngartè madhab Hanafiyah adhâbuwâghin, mon bâdâ darurat, mon hajat lo' ollè, kabbhi napa tè? Kabbhi roma, ta' kèngèng. Buru darurat adâ' kecuali kodhu nerabas nèka, Kèyaè. Nèka bâdâ neggu' ulama. Nèka dhâbu nomer 2 secara lintas madhab, tarètan. Karena ka'dinto masalah waqi'ah umum. Ada kalanya para ulama jhâ' ngangghuy sèttong madhab, ghi. Bâdâ dhâbu sè nomer 3 lah, nèka lebbi saè polè. Makè lo' darurat mon hajat ta' apa-panapa, kèng. Alangkah baiknya torè ka jhâ' allè. Mayyit karè bâdâ dâlem. Masa' kèng ghâbâyâ mon bisa soro jhâ' lakonè. Kèng mora bânta hokom bâdâ ngèdinè, nèka dâri madhab Maliki. Bâdâ ngèdingngaghi sanajjhân ghellâ' kèng sakadâr hajat. Nèka hokom allè mayyit. Dhâbuna sè palèng kowat, madhab Syafi'i, mayyit molaè nyabâ' alal haq. Lo' ollè èangka' dâri tempat. Ketika èpendem èkoburraghi ampon hak, sèpa' dâri adâ', bânnè sengketa bânnè napa, adâ' ollè orèng mangka' ka attas. Tapè alhamdulillah, selagi pendapat ulama bisa èangghuy mangkèn otopsi. Sè èlakonè pihak napa? Aparat. Nèka ngangghuy madhab Hanafi kita dhâggi'. Ta' napa èatorè mungkin la kala bâdâ hajat. Nah, wali madhab Maliki. Lah, amma tentang masalah ka'dinto, Kèyaè, dâ' remma mon bâdâ neng tana sè lakar sengketa, nèka masalah dâri adâ', tarètan. Nèka yudha'u la alal haq. Mayyit èpendem neng tempat sè sala. Sè wajib dâri orèng keluarga lakar kodhu koro' nèka. Lakar kodhu koro'. Allahu a'lam dâpa' kenapa bhunten. Carèta masyhur ka'dinto. Abdhina mèreng dâri Kè Khon Tobroni. Kè Khon Tobroni mon ta' kalè dâri Kè Barizi. Mèreng sè dhi. Ha, nèka. Mèreng, ghi. Dhâddhi, bâdâ carèta nèka, Kè Kholil mèreng jhughân. Kaulâ ngèdhing dâri Kè Khon nèka carèta. Bâdâ kèyaè Kè Barizi. Kaulâ ngèdhing Kè Barizi. Dhâddhi Kè Barizi hafidhahullah ta'ala ka'dinto, èentarè orèng kèyaè nèka, rèng seppo abdhina, walhasil keluarga nèka dâteng ta' ron-sakaron ka abdhina. Cora' dâlem kabâdâ'ân mènta tolong. Akhèr bâkè ello' tahlilin, ello' sadhâkaèn. Èsadhâkaèn, ètahlilin. Lastarè akhèr acabis polè, "Adhu, nèka pagghun, Kèyaè. Pagghun dâteng è dâlem kabâdâ'ân arâ-dârâ, masyaallah." Akhèr bi' Kèyaè bherri'in solusi sè nomer 2. Sè terakhir dâteng è dâlem kabâdâ'ân pegghâ' kabbhi bâdânna. Nèka adâ' nèka. Akhèr kèyaè Kè Barizi, subhanallah. Arè bâdâ apa? Lo' jhelling-jhelling kobhurânna. Èokor ternyata sè bâdân nongko' dâ' tana pakobhurân, sè cèthak nongko' dâ' tanana orèng, tarètan. Nah, polè nèka, neng bâbâjâng, abâjâng neng tana sengketa, soro kalowar bi' ulama. Abâjâng kèng teppa' dâ' tana, tana rampasan. Soro kalowar, berka' lo' bhâtal bâjângnga dhâggi' la mènta bâkara polè. Dâri penting abâ'-abâ'ân lepas dâri bhârâng sè sengketa bi' orèng ketika èngghi ibadah. Lambi dhâ'ârân, bhârâng sè dhâ'âr termasuk tempat. Subhanallah. Nèka lerres tan-tarètan sadhâjâ. Sè terakhir nèka neng keluarga kami, Kè Kholil Yasin. Abi, Kak Farouk. Rèng seppo abdhina. Kè Maksus Ridwan. Dhâddhi, beliau bâdâ ijazah. Akhèrra dâteng dâ' sèttong santrè, santrè sabâna alumni. Pèsa tang kobhurân, bi' orèng sè è pèngghir ayo pèsa'aghin. Arè masalah sanèka. Sampè' sakalèyan, du kalè, sampè' messen tello kalè mèmpè jhâlân. Pèsa. Pèsa kolo ta' bisa nganennengnga kabâdâ'ân enga' rèya. Arè ta' saè. Pèsa bi' kobhurân sè andi'na arè ta' andi' pèsa. Akhèrra mator ka abdhina. Kaulâ mator ka abdhina Imam Makhsus. Arè dâ' emma ka' mènga' rèya. Ello entar è kobhurân, Julit. Entar bi' abdhina. Ngibâ sareng èkècèng, bânnè èkècèng, èbângonè ka attas sakonè', tarètan. Nèka kobhurân nèka kami kamaèsan. Lorosan nèka bi' kaulâ èberri'in bâto ka attas. Sangeppa sako maèsan. Arè bâdâ apa, yâ, ghellânon sanèka abdhina. Akhèr abdhina dâ' sè tokang, lo, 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 mangkèn nèka bungkar, tarètan. Ternyata sanè bungkar, bhender. Lapangnga ka attas, tarètan, kèng bâbâ sè è bâbâ ka'dinto, bessè bân bettona karangka' sampè' dâ' kobhurrâ orèng. Tajâ sanèka tana wakaf, tarètan. Ketika haga rèng sapo abdhina nèka, ghi-ghi nèka jhâ' la'-ngala' dâ' haga kobhurân sè è sampingnga. Mon sampè' nganglat dâ' kobhurân sè è samping, kan nèka ngala' haga rèng laèn. Neng ka'dinto penting sènga' la mon tana wakaf, sènga' jhâ' kèjhing jâ-rajâ, masala dâ' ka orèng sè è bâbâ, nèser dâ' mayyit kè. Dhâddhi, abâli dâ' pertanyaan, nèka sè èlakonè ahli waris, keluarga dâri kobân, lerres. Silahkan pindah. Lastarè. Tapè mon jhâ' sakènga padâ bisa dâri adâ', lembâ atè, ampon torna sakèlan, ghi. Mayyit la bâdâ dâlem, torè rennaè untuk mayyit nèser. Ta' anapa, marhaban. Tinggal, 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 lo' anapa. Nèka lo' adâ' masalah dâ' mayyit, adâ' hubungan, dâ' orèng sè lo' renna, silakan. Hak sampèyan untuk lo' renna. Karena memang nèka tana-tanana panjhennengngan. Èyator, èyator. Mungkin ghi' bâdâ bâkto. Sèttong polè pananya ngèrèng. Pakai mic, mic, mic. Oke, kedua. Nèka dhimèn pas panjhennengngan, nèka terros, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator ka'dinto, Kèyaè, abdhina ngalamin nabâghi sèttong pangalaman ghi' ka'dinto tentang pamaosan Al-Qur'an sè èmaos sareng masyarakat, terutama neng bulân Ramadan ka'dinto. Kadhâng abdhina teppa'na taè-santaè compo', otabâ abdhina teppa'na sepèdaan è jhâlân. Neng sèttong tempat, entah è bârâ', kadhâng sè è tèmor, kadhâng sè è dâjâ pon, mèreng kalabân jelas bahwa pamaosan nèka kalèro. Sedangkan abdhina ta' onèng è ghimma tempatta nèka. Kadhi ponapa sikap dâri bhâdhân kaulâ nèka sopajâ lepas dâri tangghungan dhusa? Semisal bâdâ ayat kadhi nèka, "Walaqad zayyannas sama'ad dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman," ternyata èmaos rojuman sanèka bi fathir ro. Lha nèka ghulâ kadhâng neng jalan raya nèka mèreng neng sèttong tempat lewat speaker mèreng kadhi nèka. Kadhi ponapa sikap dhân ghulâ nèka? Ngghi, cokop, ngghi. Ngghi, cokop nèka sèttong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, anu. Oke, ngèrèng, panjhennengngan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhân ghulâ atanya, bhâbhudhun ghulâ bân keadaan ghulâ nèka cora' membingungkan tentang nèka Qur'an ghâluna, membingungkan dâri emma. Saka'dinto, neng juz 10, wa'lamu, pas bâdâ bara'atun, tèngghi. È pèngghirra bâdâ tolèsan, "A'udzubillahi minasyaitonir," kenapa bâdâ bar? Ponapa langsung èbâca "A'udzubillah" nèka? Opa, è Qur'an bâri' sè tadâ', kènto. Wa'lamu, surat Taubat, è pèngghir bâdâ, kodhu bâca. Pas bâdâ Qur'an polè, pas tadâ' sè è pèngghir. Kadhi napa nèka, Kèyaè? Gitu, ngghi. Pas nomer 2, anèka tentang Qur'an sè rosak, ya, rosak mèlo nèng bâca. Ètompo' bi' orèng tèngghi. Nèka orèng awam. Èpaka' kamma, pernah tanya dâ' dhân ghulâ. Sè rosak, ponapa langsung èbuwâng, ponapa langsung kadhi napa? Akhèrra dhân ghulâ ta' langkong saporana. Bânnè kèng modâ-dâla. Bi' ghulâ jawab, "Obbhâr, jhâ' buwâng." La, obbhâr bun ka'imma. Ah, sè ka'dinto. Apa bisa buwâng, jhâ' la budhur ibadah. Kènto kan tradisi, kèng tako' Ngghi, ngghi, pon cokop, ngghi. Cokop, cokop. Ngghi, Pak, cokop, malem ngghi sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngghi, ngghi, mangkèn anu dhimèn. Pertanyaan sè pertama èngghi ka'dinto akadhidhân kalabân memperbaiki ketika mendengar bacaan Al-Quran yang salah, sedangkan abâ' ka'dinto bâdâ lan-jhâlân kadhi ponapa? Èngghi, bismillahirrahmanirrahim. fenomena yang kadang terjadi di sekitar kita ka'dinto, kasala'an dâri orèng maos, ponapa nyamana, darusan. Dhâddhi, sebelum kami dâ' ka tempat ka'dinto, dâ' permasalahan, alangkah baiknya sènga' matora dâ' sè adarusan. Matora dâ' sadhâjâ sè adarusan. Sènga' tètènaghi tarètan sè è bâktona maos. Mon sala, sala'aghi tarètan. Mon bhendher, ghi nga' biyasana. Dâri ka'dinto matora dâ' sè maos, karna darusan ka'dinto kadhâng san èsala'aghi bânnya' kadhâng, sabâgiyân tempat ta' ghellem, ghi. Sènga' kita adarusan kèng malè padâ, karna orèng kalèro ka'dinto bânnè kodhu orèng ta' onèng, kadhâng makè onèng kèng lo' sadar. Ngartè? Kadhâng abâ' lo' sadar, maca kalèro lo' sadar la sè teppa', dhi ka'dinto pentingnga kita patang tètèn. So'on. Apa-napa? Karna san kalèro nèka bhârâng sala, sala Qur'an nèka dhusa, tarètan. Bhârâng dhusa ka'dinto ahubungan bi' orèng sè ngèdhing sè laèn, sè ngèdhing ka'dinto wajib amar ma'ruf. Untuk mateppa' bhârâng sala nèka hokomma wajib, tapè èmodin ponapa ca'èpon kondisi mangkèn.